Anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, khul ƀing sang khăp ƀing tơlơi mơđung hăng tơlơi yit lê, kơ tơlơi hơdră, kơnuk kơna Yuan laih dơ̆ng ñu rŭng kơ bruă Campuchia, laih dơ̆ng kiăng mă glaĭ, pơkă glaĭ guai, mă glaĭ lŏn čar Việt Nam, yua kơ hơdră kơ lĕ hmâo dua pô djuai ania anai mơ̆ng đưm đă hlâo dih ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi hiam klă ôh. Anŭn ta ƀuh yua kơ lĕ, akŏ ñu čih anai lĕ Campuchia quay lưng đá Việt Nam. Yua ăn cháo đá bát. Anŭn ñu yua kơ hiư̆m pă ñu pia ăn cháo đá bát anai. Yua kơ Campuchia ƀơ̆ng anai yua. Yua kơ ñu hil kơ Campuchia. Anŭn kâo mơi hmâo sa video hăng tơlơi yit lê, ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp tui Việt Nam, Campuchia ƀu hmâo tơlơi đăp nang ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn kâo ană ƀôn sang ta kơsem lăng, đa lu lĕ mơnuih Hun Sen tŭ mơ̆ Yuan ñu ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ tui Yuan, yua či ƀai Campuchia rŭng pơmă anai, kơ bruă Yuan lĕ yua kơ tah ñu tơpă ư tơ ñu yơh, djru kơ lŏn čar Campuchia. Anŭn mơi hmâo sa video brơi lăng, video pơtlon ñu ƀah, hăng tơlơi ƀuh klă, thâo mơ̆n kơ tơlơi Yuan anai. Mà còn phơi bày một quy luật nghiệt ngã của chính trị. Không có bạn bè mãi mãi, chỉ có lợi ích tồn tại. Vậy hành động của Campuchia hôm nay phải chăng là sự khôn ngoan chiến lược hay chỉ là một canh bạc liều lĩnh của kẻ vô ơn? Trong bàn cờ khu vực, sự quay lưng này không dừng ở cảm xúc cá nhân mà là bi kịch của một quốc gia biến mình thành quân cờ, gánh lấy cái giá của phản bội và mở ra bài học nhân quả khốc liệt mà lịch sử chưa bao giờ bỏ qua. Và đây là lịch sử thép, nơi giải mã và phân tích địa chính trị, giá trị lịch sử đương đại nhanh chóng, chính xác. Yua tơlơi anŭn yơh, kâo mơi brơi ih ƀuh. Campuchia lui kơ ñu, Campuchia kiăng mă glaĭ ƀơi guai, pơkă glaĭ guai mă mơ̆ng anih, yua Sài Gòn, Cà Mau, jing laih dơ̆ng kơ bruă, tơnao ia dơ̆ng. Yua hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh lĕ. Yua hơdră tơbiă mơ̆ng tơlơi Cộng sản ñu lăng, kơnuk kơna Campuchia ñu ƀuh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo lŏ gŭ pô phŭn lŏn ala ôh. Laih dơ̆ng sa dua dơ̆ng kơ tơlơi kiăng thâo lợi ích nhóm đôč, ƀu hmâo ngă bạn bè ayŏng adơi biă mă ôh. Anŭn ñu kiăng mă glaĭ đảo Phú Quốc, mơ̆ng anŭn truh pơ Sài Gòn. Anŭn tơdah ñu mă, anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Việt Nam ñu dưi mơ̆ hmâo tơlơi găn. Lu biă ñu khŏm hmâo tơlơi rŭng yơh. Tui ta ƀuh lĕ Thái anai hăng Campuchia kơnơ̆ng mă tơm hrơi đôč. Arăng giải tán tơm gơ̆p anai hmâo tổng thống Donald Trump, kơ tơlơi găn hĭ tơlơi blah ngă. Ƀu dưi tơlơi blah ngă ôh. Yua mơ̆ng tơlơi phiăn arăng phat kơđi ƀơi Hà Lan. Truh Singapore, arăng phat kơđi kơ dua pô djuai ania, lĕ jing tŏ ôm bĭt hĭ mă glaĭ, kiăng tơlơi găn phiăn. Anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh hơdră mơsĕ mơ̆ Việt Nam hăng Campuchia, Campuchia ñu có quyền ñu mă. Mơ̆ng ñu mă anai pă, pơ mơnuih Việt Nam hơnai dŏ ƀơi Sài Gòn. Laih dơ̆ng ƀơi anih, ñu yua Cà Mau, Cần Thơ, lu mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ñu mă ta ƀuh. Yua mơ̆, kơ tơlơi ñu dưi găn hơdră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ñu pơdah kơ lịch sử, ñu hmâo djru Campuchia, ƀôdah dŭm ling kơhan ơi yă ñu djai đưm đă hlâo dih, ñu pơdah kơ lĕ pih, anŭn ñu hil ƀuah kơ Campuchia. Mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu yap Campuchia, ñu hăng jing dua boh guai ania, djuai ania tơlơi hiam ƀơ̆ng, tui ƀơ̆ng hiam klă ôh ñu lĕ. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi anai. Và đa chiều nhất. Đừng rời khỏi màn hình, cùng chúng tôi giải mã vấn đề này trong video này nhé. Campuchia đã quên ai từng cứu mình khỏi diệt chủng. Quý vị thân mến, cuối thập niên 1970, khi cả thế giới còn ngoảnh mặt làm ngơ trước thảm họa Khmer Đỏ, chỉ có một quốc gia dám trả giá bằng máu để cứu Campuchia thoát khỏi diệt chủng, đó là Việt Nam. Hơn 2 triệu người Campuchia đã ngã xuống trong 4 năm tăm tối. Nếu không có quyết định can thiệp, rất có thể trên bản đồ hôm nay chẳng còn một nước Campuchia tồn tại. Hàng chục vạn binh sĩ Việt Nam đã vượt biên giới, không chỉ mang súng đạn mà còn mang trên vai gánh nặng tái Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơdah ƀu hmâo ôh tơ ñu, ƀu hmâo bản đồ, ƀu hmâo biên giới ôh Campuchia ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn ta ƀuh lăng yua hơget lĕ, arăng ƀuh hơdră anai lĕ, ră anai Campuchia hil kơ bruă kơ Việt Nam. Laih dơ̆ng Việt Nam yua hiư̆m ƀơi. Lĕ ayŏng adơi mơ̆ anai dih hmâo lĕ truh lĕ ƀu thâo gum gôp anai dih. Tui hăng Campuchia ta ƀuh lĕ ñu hơdip hăng Campuchia Yuan anai lĕ, hiư̆m pă. Campuchia tŭ jum tơ ñu tơlơi dua pô djuai ania tơlơi ƀing ƀơ̆ng ană ƀôn sang mơnuih Việt Nam, tui mŭt tơma lŏn čar Campuchia lu kơ mă. Laih dơ̆ng tơlơi ngoại giao anai rin, tơlơi lŏn ala, tơlơi pih ƀơ̆ng. Thậm chí Hoàng Anh Gia Lai anai anŭn pă. Tơm nghìn héc, triệu héc. Ƀơi anai lŏn čar, lŏn Campuchia ñu pla kơsu. Lĕ pla kơsu ñu tuh ană ƀôn sang ñu tơm, ñu pă. 500 hộ, 2.000 hộ, 3.000 hộ. Anŭn mă bruă kơsu. Dŏ nhập quốc tịch ƀơi Campuchia mơ̆n. Di cư ƀơi Campuchia mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai Campuchia ƀuh lan tràn abih bang bruă hăng tơlơi Đảng Cộng sản ñu ngă kơnơ̆ng lợi dụng Campuchia đôč yơh. Anŭn anai ană biă ƀing thâo ƀuh tơlơi rơnŭk hơnai tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăp ană ƀing ană čô Campuchia Hun Sen Hun Manet ană ƀôn sang ñu ƀuh ră lăng lịch sử anŭn lĕ jing Việt Nam Đảng Cộng sản Việt Nam jing lợi dụng kơ Campuchia đôč. Yua anŭn yơh, ƀu kơ Việt Nam ñu hil ñu pơdah kơ lĕ lịch sử, lĕ tài liệu, lĕ cột mốc biên giới, yua dah Campuchia mơ̆ng anai anăp kiăng mă kơ lĕ, kơ tơlơi kuai anai. Anŭn mơi brơi sem tăng tơlơi anai. Hiư̆m pă ñu ră wê kơ bruă ñu lĕ. Huă anŭn Campuchia djai abih yơh, tơbiă yua hmâo Việt Nam, hy sinh hmâo bằng máu, bằng xương, bằng thịt. Anŭn yơh ñu tui tơ hmâo biên giới, lĕ ñu hmâo cột mốc ră anai. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi anai. 1970, khi cả thế giới còn ngoảnh mặt làm ngơ trước thảm họa Khmer Đỏ, chỉ có một quốc gia dám trả giá bằng máu để cứu Campuchia thoát khỏi diệt chủng, đó là Việt Nam. Hơn 2 triệu người Campuchia đã ngã xuống trong 4 năm tăm tối. Nếu không có quyết định can thiệp, rất có thể trên bản đồ hôm nay chẳng còn một nước Campuchia tồn tại. Hàng chục vạn binh sĩ Việt Nam đã vượt biên giới, không chỉ mang súng đạn mà còn mang trên vai gánh nặng tái thiết. Họ dựng lại chính quyền, đào tạo cán bộ, xây dựng hạ tầng từ đống tro tàn. Những cánh đồng chết, những hố chôn tập thể vẫn còn đó, minh chứng rõ ràng rằng Việt Nam đã từng đặt sinh mạng quốc gia mình vào thế hiểm nguy để cứu một dân tộc láng giềng. Yua anŭn Việt Nam ñu lĕ, tơm mơ̆n păn tơm pô kơ mơnuih tơ ƀuh djai pơ anŭn mơ̆n. Lĕ tơ Việt Nam lui tơ čan, lui sang anŏ lĕ lui drah kơtăk, lui klĕ kliăng lĕ djai brơi kơ lŏn čar mơkŏn. Ih ƀuh ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh lĕ djai anai hiư̆m pă lĕ. Yua hơget, yua tơbiă mơ̆ng ƀing yơh tui hăng trong lịch sử arăng ƀuh lĕ kơ ñu rơ̆k rơ̆i. Biă mă Pol Pot Khmer Đỏ anai lĕ gơ̆ ƀu hmâo tơlơi Campuchia Krom Khmer Đỏ anai lĕ ƀing gơ̆ ƀu hmâo bruă lu đôč ôh. Samơ̆ tơbiă mơ̆ng rơ̆k rơ̆i ñu anai yơh pơčŭt tơ gơ̆ gơ̆p djai tơ gơ̆ lu. Lĕ gơ̆p djai lu khăp tơ gơ̆ hiư̆m pă, tơ ñu tăm yơh ngă nao can thiệp, nao djru ling kơhan nao pơdăp brơi ƀing khua Campuchia tui Sihanouk lĕ Hun Sen mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơ ñu ngă hmâo tơlơi dưi ñu thâo, yua anŭn kiăng ñu kiăng arăng tŭ khen ngợi tơ ñu, tŭ bơni tơ ñu, lĕ tơ̆ng kiăng pŭt mă tơlơi pih ƀơ̆ng tơ rê. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video anŭn mơi brơi ƀuh. Ấy vậy mà, trớ trêu thay, có những tiếng nói từ chính Phnom Penh lại tìm cách bóp méo lịch sử. Thế hệ lãnh đạo Hun Sen, Hun Manet hôm nay không ngần ngại hạ thấp công lao Việt Nam, gọi đó là mưu đồ chính trị. Nhưng thử hỏi, có mưu đồ nào giải thích được hàng vạn liệt sĩ Việt Nam nằm lại nơi đất bạn? Có mưu đồ nào khiến bao bà mẹ Việt Nam tiễn con đi rồi mãi mãi không trở về? Sự thật là sự can thiệp ấy vừa xuất phát từ nghĩa tình, vừa từ an ninh quốc gia, bởi để Khmer Đỏ tồn tại thì chính Việt Nam cũng sẽ bị đâm sau lưng. Đó không phải âm mưu mà là lựa chọn bắt buộc và đúng đắn, vừa cứu Campuchia, vừa bảo vệ mình. Đau xót ở chỗ, niềm tin được xây dựng bằng máu và nước mắt lại bị chính những người từng được hưởng lợi quay lưng. Họ không chỉ quên ơn mà còn dùng quá khứ để mặc cả quyền lực với thế lực bên ngoài. Cú phản bội ấy không đơn thuần là chuyện ngoại giao mà là một vết rạn trong lòng lịch sử. Với chúng ta, những người Việt Nam, bài học càng thêm rõ. Trong chính trị, không có bạn bè mãi mãi, chỉ có lợi ích lâu dài. Chúng ta có thể giúp, có thể hy sinh, nhưng không thể đặt vận mệnh mình vào lòng biết ơn của kẻ khác. Lòng tin là cần thiết, nhưng chỉ có sức mạnh mới khiến không ai dám quay lưng. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla ih ƀuh laih, thâo klă tơlơi pơhiăp Yuan anai lĕ ih ƀuh ñu ruai tơlơi abih bang ñu lĕ pơhiăp ră Campuchia hơnai lĕ lui tơ ñu. Laih dơ̆ng bóp méo hĭ lịch sử, tơlơi ñu djru Campuchia, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi phiăn tơlơi hơdip abih bang bruă jing ƀlŏr kơ yua tơlơi ƀlŏr đôč. Laih dơ̆ng ñu hmư̆ ñu lĕ hmâo kẻ xấu kơ tơlơi lợi dụng tơ ñu Campuchia anai laih, anŭn Campuchia hmư̆ đuaĭ hil ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng ƀu kiăng yap ñu jing mơnuih hmâo kŏng ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai hling hlang kơ Yuan anai ñu rŭng pơmă. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla khăp ih kơ mơi mơ̆ng anai mơ̆ng dơ̆ng mơi mơ̆ng anai anŭn Yuan anai mơi čah mơ̆ng 10 mơnit kơ ană ƀôn sang ta sem lăng. Yua dah tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp kơ anih tơ̆ng Nam Á, Đông Á lĕ tui ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp lĕ tơlơi blah ngă Campuchia hăng Việt Nam hlâo tơlơi ñu truh. Anŭn ană ƀôn sang ta khŏm răng mơ̆ abih bang bruă ta ih ngă hlŭn tơ ñu, ta ih mŭt akŏ tơ ñu, brơi ta ih thâo krăn brơi ta ih pô. Ih thâo laih Yuan, ñu ƀu jing ñu djai hơčô, ñu brơi đa djai hlâo. Mĭt wa. Anŭn mông anai hmâo mơjih mông, hmâo mơnit mông tơ mơi mông. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu tôm nôm. Laih ka ƀu klă đôč, laih dơ̆ng ƀing ih, ƀing Yuan tơgŭ. Laih tơdah ih hmâo mông, mơnit mông tơ.